Pembacaan firman Tuhan pada hari ini diambil daripada Yosua pasal yang ketiga ayat yang ke-9 hingga ayat yang ke-17. Yosua pasal yang ketiga ayat yang ke-9. Lalu berkatalah Yosua kepada orang Israel, datanglah dekat dan dengarkanlah firman Tuhan Allahmu. Lagi kata Yosua, dari hal inilah akan kamu ketahui bahwa Allah yang hidup ada di tengah-tengah kamu, dan bahwa sungguh-sungguh akan dihalaunya orang Kanaan, orang Het, orang Hewi, orang Feris, orang Girgasi, orang Amori, dan orang Yebus dari depan kamu. Sesungguhnya tabut perjanjian Tuhan semesta bumi berjalan menyeberang di depan kamu, masuk ke sungai Yordan. Maka sekarang pilihlah 12 orang dari suku-suku Israel, seorang dari tiap-tiap suku. Segera sesudah kaki para imam pengangkat tabut Tuhan, Tuhan semesta bumi, berhenti di dalam air sungai Yordan, maka air sungai Yordan itu akan terputus. Air yang turun dari hulu akan berhenti mengalir menjadi bendungan. Ketika bangsa itu berangkat dari tempat perkemahan mereka untuk menyeberangi sungai Yordan, para imam pengangkat tabut perjanjian itu berjalan di depan bangsa itu. Segera sesudah para pengangkat tabut itu sampai ke sungai Yordan, dan para imam pengangkat tabut itu mencelupkan kakinya ke dalam air di tepi sungai itu. Sungai Yordan itu sebak sampai meluap sepanjang tepinya selama musim menuai. Maka berhentilah air itu mengalir. Air yang turun dari hulu melonjak menjadi bendungan jauh sekali di dekat Adam, kota yang terletak di sebelah Sartan. Sedang air yang turun ke laut Araba itu, yakni laut asin, terputus sama sekali. Lalu menyeberanglah bangsa itu di tentangan Yeriko. Tetapi para imam pengangkat tabut perjanjian Tuhan itu tetap berdiri di tanah yang kering, di tengah-tengah sungai Yordan. Sedang seluruh bangsa Israel menyeberang di tanah yang kering, sampai seluruh bangsa itu selesai menyeberang sungai Yordan. Demikianlah firman Tuhan. Syukur kepada Allah. Bapak Tuhan,
kami rindukan kehadiran-Mu di tempat ini pada hari ini. Biarlah Engkau sendiri yang berfirman pada pagi ini. Biarlah firman-Mu akan menggerakkan hati dan juga hidup kami. Kami berdoa agar kataan yang keluar dari mulut hamba-Mu dan juga renungan hati kami bersama akan memuliakan nama-Mu yang besar itu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Shalom, selamat pagi. Kita akan meneruskan perkongsian kita daripada buku Yosua. Pada hari ini kita sudah sampai ke fasa yang ketiga dan juga fasa yang keempat. Jikalau kita membaca untuk minggu depan, silalah baca fasa yang kelima dan keenam untuk perkongsian minggu depan. Pada pagi ini kita berkongsi daripada Yosua fasa yang ketiga dan keempat. Apa yang berlaku yang telah kita terangkan pada minggu yang lalu ialah orang Israel dipimpin oleh Yosua telah sampai ke berhadapan dengan tanah perjanjian untuk kali kedua. Dan mereka sudah sampai ke tempat yang dinamakan Shittim. Dan di fasa yang ketiga ini, apa yang berlaku ialah Yosua membawa umat Israel ke tempat yang menghadap Sungai Yordan untuk mereka memasuki tempat ataupun tanah perjanjian itu. Mereka mesti menyeberangi Sungai Yordan. Dan dalam keadaan itu kita memulakan perkongsian kita pada pagi ini. Yang pertama-tamanya kita mau melihat daripada fasa yang ketiga, bermula dari ayat yang keempat. Dia berkata dalam ayat yang keempat, dia berkata, tetapi haruslah, dari ayat yang ketiga, dan memberikan perintah sedemikian kepada umat, yaitu Yosua memberikan perintah ini. Sebaik saja kamu melihat tabut perjanjian Tuhan Allahmu diusung oleh para imam Levi, kamu harus beranjak daripada tempatmu dan mengikut tabut itu. Ayat keempat, tetapi harus ada jarak di antara kamu dengan tabut itu sejauh kira-kiranya 2000 hasta, dan janganlah datang dekat supaya kamu dapat mengetahui jalan yang kamu harus tempuh, kerana kamu tidak benar melalui jalan ini sebelumnya. Apa yang berlaku di sini ialah Yosua memberitahu umat Israel sebab mereka tidak benar masuk ke dalam tanah perjanjian, mereka mesti dipimpin oleh Tuhan untuk memasuki tanah perjanjian itu. Ini memberikan pada saat ini memberikan satu pengajaran yang amat besar bagi kita semua, yaitu kerana kita juga selepas 18 bulan ini dalam pandemik ini, kita juga sedang dalam proses masuk ke dalam satu fasa yang baru. Tidak ada yang tahu apa yang sebenarnya akan berlaku dalam fasa yang baru ini. Maka kita sebagai umat Tuhan mesti juga mempelajari pelajaran ini, yaitu kita mesti izinkan Tuhan untuk memimpin kita ke dalam fasa yang baru ini. Di dalam Yosua fasa yang ketiga dan fasa yang ketiga ayat keempat dan kelima ini mengajar kita tentang tabut. Dia berkata yaitu imam akan mengangkat tabut itu di hadapan dan umat Tuhan mesti mengikutnya. Ya, mesti mengikutnya. Perkara yang pertama ialah tentang tabut ini. Tabut ini dalam perjanjian lama kita kurang pasti exactly bagaimana rubahnya. Tetapi kita tahu nya adalah satu kotak. Apakah penting kotak ini? Kotak ini melambangkan kehadiran Tuhan di dalam perjanjian lama.
Ya, dia melambangkan kehadiran Tuhan dalam perjanjian lama. Apa yang dimasukkan di sini ialah umat Tuhan mengikut tabut ini sebab kehadiran Tuhan ataupun hadirat Tuhan adalah di depan mereka. Maka kerana hadirat Tuhan di depan mereka, maka ianya adalah Tuhan yang memimpin mereka ke dalam tanah perjanjian. Bagi kita tidak ada tabut. Apakah artinya? Apakah sebenarnya itu kehadiran ataupun hadirat Tuhan di dalam hidup kita? Ini kita berbalik kepada Yohanes pasal yang ke-14, bermula dari ayat 15 sehingga 21. Iaitu bila Yesus berkata, saya akan kembali ke syurga, tetapi saya akan memberikan kita Roh Kudus untuk memimpin kita dalam segala kebenaran. Ini adalah sesuatu yang amat penting sebab nyonya mengajar kita tentang kehadiran Tuhan ataupun hadirat Tuhan itu dalam setiap yang percaya Yesus Kristus itu adalah Roh Kudus. Semua yang percaya Yesus Kristus ada Roh Kudus dalam hidup mereka. Jangan kita ditipu untuk fikir hanya bila ada pengkhotbah yang terkenal datang untuk doakan kita, barulah kita ada Roh Kudus dalam hidup kita. Ya, dalam firman Tuhan kita diajar setiap yang percaya Yesus Kristus itu mempunyai dan dipenuhi dengan Roh Kudus. Roh Kudus itu dalam konteks ini melambangkan dan sebenarnya adalah hadirat Tuhan dalam hidup kita. Maka hal yang kedua ialah dia mengajar satu perkara yang sangat susah difahami oleh kita yang percaya Yesus Kristus. Dia mengatakan di antara imam dan juga imam yang sedang mengangkat usung tabut itu, jarak di antara umat Tuhan mestilah lebih kuranglah dalam bahasa kita lebih kuranglah 3,000 kaki jauhnya, 3,000 kaki. Ya, Yosua mengatakan jangan kita mendekatinya. Mengapa? Sebab di dalam perjanjian lama, umat Tuhan belum lagi kesucian mereka, belum lagi dilengkapi. Maka mereka hanya boleh mengikut Tuhan, dan kalau mau membawa apa-apa doa kepada Tuhan, yang mesti dilakukan oleh imam. Mesti dilakukan oleh imam. Kita yang percaya Yesus Kristus mempunyai hak yang istimewa pada hari ini. Seperti yang dikatakan oleh Petrus dalam 1 Petrus pasal yang kedua, ayat yang ke-9. Dia mengatakan kesemua kita yang percaya Yesus Kristus itu sebenarnya adalah imam besar. Ya. Artinya sebenarnya apakah arti Petrus dalam 1 Petrus pasal kedua ayat ke-9 ini? Ini berarti seperti imam kita berhak untuk usung ataupun mengangkat tabut itu. That means we can be in the presence of God. Ya, kita boleh di dalam hadirat Tuhan. Kalau dulu hanya imam yang boleh di dalam hadirat Tuhan, maka umat ikut 3,000 kaki di belakang. Tetapi Petrus kata setiap orang yang percaya Tuhan itu sekarang adalah orang yang sama status dengan imam. Dan mereka berhak bersama dengan hadirat Tuhan. Tetapi hadirat Tuhan itu bukan lagi dilambangkan oleh kotak itu, tabut itu. Melainkan hadirat Tuhan itu adalah Roh Kudus yang ada dalam hidup kita. Ini adalah satu hak rohanian
yang begitu besar. Yang kadang-kala we lose its meaning. Kita hilang maksudnya. Dan juga kita hilang kepentingannya. Mungkin ada yang bertanya, mengatakan, sekarang ini mana lagi kita belum melimpasi sungai. Kalau ada sungai pun ada jambatan. Kita mungkin fikir begitu. Tetapi sebenarnya Sungai Yordan itu melambangkan segala sesuatu yang rumit, segala sesuatu yang memerlukan iman dari hidup kami untuk mengatasinya ataupun melaluinya. Kalau kita berfikir, kita akan sampai ke nanti kita juga akan masuk balik ke dalam keadaan ini. Tetapi apa yang berlaku ialah waktu umat Tuhan dibawa ke Sungai Yordan, nya adalah musim banjir. Ahli sejarah dan juga ahli teologi yang mengatakan pada musim-musim yang lain Sungai Yordan ini paling lebar lah, adalah 100 kaki saja. Dan dalamnya adalah kemungkinan besar di antara 6 kaki sehingga 8 kaki. Apa artinya? Artinya dalam musim-musim yang lain, umat Tuhan dan juga orang yang lain juga boleh limpas ataupun melalui sungai itu dengan jalan kaki saja. Dengan jalan kaki saja. Tetapi Tuhan memilih satu masa di mana Sungai Yordan adalah dalam musim banjirnya. Kemungkinan besar pada waktu banjirnya dari teping ke teping, nya adalah 300 kaki lebarnya. Dan dalamnya adalah melebihi 10 kaki. Apa maksudnya? Maksudnya umat Tuhan tidak boleh jalan kaki untuk limpas sungai ini. Tapi melainkan mereka perlu melihat pimpinan Tuhan dan juga mukjizat Tuhan untuk melalui sungai ini. Kita perlu tanya, ini orang Israel ini 40 tahun mereka keliling di gurun, dan juga mereka dipimpin oleh pillar of cloud, awan dan juga api, dan makanan mereka jatuh dari langit. Adakah mereka masih belum lihat kuasa Tuhan? Sebenarnya kalau kita fikir, keadaan itu seperti juga kita juga. Kita ramai di antara kita juga mengalami banyak mukjizat Tuhan. Mengalami banyak kekuatan Tuhan. Tetapi hidup kita seharian tidak lagi mempunyai kehangatan untuk Tuhan. Sebab kita tidak lagi melihat. Kita tidak lagi melihat kekuatan Tuhan. Setiap kali kita ingin membuat keputusan untuk hal-hal yang penting, nya adalah Sungai Yordan. Orang muda yang mau kawin, adakah girlfriend ataupun boyfriend yang kita cari itu dalam kehendak Tuhan? Kita perlu meminta, sebab keputusan perkawinan itu adalah keputusan seumur hidup. Keputusan itu adalah keputusan Sungai Yordan yang memerlukan pimpinan Tuhan. And the list goes on. Dan hal-hal yang lain yang kita boleh fikir dalam hidup kita sendiri, yang memerlukan, yang sebenarnya adalah Sungai Yordan yang mesti kita hadapi. Dan seterusnya,
Yosua berkata dalam fasa yang ketiga, ayat yang kelima. Dia kata kepada mereka yang ikut daripada dari 3.000 kaki itu, dia kata kepada mereka, kepada bangsa itu, dia kata, sucikanlah dirimu kerana esok Tuhan akan melakukan keajaiban dalam kalangan kamu. Yosua kata, sebab mereka mau ikut Tuhan, mereka mesti sucikan diri mereka. Untuk memahami ini, kita perlu berbalik kepada Keluaran pasal yang ke-19, ayat yang ke-10. Perintah ini diberikan kepada Musa waktu Tuhan mau lihatkan dirinya, ya, perlihatkan dirinya kepada umat Tuhan, ya. Dan dalam Keluaran pasal yang ke-19 ayat yang ke-10 itu, Musa diperintahkan untuk beritahu umat Tuhan supaya mereka mesti cuci ataupun bersihkan diri mereka. Khasnya pakaian mereka mesti mau dibersihkan. Lambang di situ adalah kerana Tuhan adalah Tuhan yang suci. The God is holy. Maka mereka yang ikut Tuhan mestilah disucikan. Tetapi dalam keadaan kita, apa yang boleh disucikan hanyalah apa yang di luar. Maka mereka diperintahkan untuk pastikan mereka bersihkan diri mereka dan pakaian mereka dicuci. Tapi kita semua tahu, ini hanyalah sekadar apa yang di luar saja. Maka di dalam kita, fikiran kita, dalam hati kita, tidak boleh kita beli sabun top. Sabun top boleh cuci baju. Tetapi sabun top belum lagi boleh cuci hati. Kerana itulah umat dalam perjanjian lama belum lagi sampai tahap di mana mereka boleh mendekati hadirat Tuhan. Ya, tetapi bagi kita di dalam Ibrani pasal 10 ayat 19 sehingga 23. Ibrani pasal yang ke-10 ayat 19 sehingga 23. Penulis kepada Ibrani mengatakan kita disucikan dengan darah Yesus. Kerana kita disucikan oleh darah Yesus, dia mengatakan dalam Ibrani pasal yang ke-10 dari ayat 19 hingga 23 itu, maka kerana kita disucikan oleh darah Yesus, maka kita boleh masuk ke dalam hadirat Tuhan. Again, ini adalah hak yang begitu besar sekali. Bahwa kita sebagai orang yang percaya Yesus Kristus sebenarnya disucikan oleh darah Yesus Kristus. Dan bila kita mengikut Yesus Kristus, bila kita mengikut pimpinan Tuhan, kita adalah orang yang sebenarnya sudah disucikan oleh darah Yesus. Hak untuk masuk ke dalam hadirat-Nya. Bila kita memikir tentang bahagian section ini, ya, dalam fasa yang ketiga, tentang 3.000 kaki ini. Sebenarnya saya mau berbalik sedikit untuk memikirkan tentang keadaan kita dalam 18 bulan ini. Sungguh pun kita adalah umat Yesus yang mempunyai hak yang telah saya terangkan bahwa tentang hak untuk masuk ke dalam hadirat Tuhan. Tetapi kadang-kala dalam 18 bulan, bila saya mengatakan tentang ini, saya mengatakan tentang diri saya. Kebanyakan kita dalam online service kita. Kita duduk di sofa kita. Kita duduk di kerusi kita. Tengah-tengah servis kebaktian, kita pergi buat Milo. Tengah-tengah kebaktian, kita pergi ambil biskut. Sebenarnya dalam 18 bulan ini,
Ini kenyataan ya, kenyataan. Dalam 18 bulan ini sebenarnya sungguh pun kita mempunyai hak untuk masuk ke dalam hadirat Tuhan yang telah saya terangkan tadi. Tetapi keadaan 18 bulan itu telah menjadikan kita sebagai orang yang membina tabiat, yang menggerakkan kita 3.000 kaki dari hadirat Tuhan. Karena hati kita kata orang terlalu rileks. Kita tidak lagi memandang bahwa darah Yesus itu adalah sesuatu yang sangat berharga. Maka saya ingin memberikan cabaran. Kalau kita sekarang ini di rumah adalah orang yang sedang memegang kopi. Kalau kita adalah orang yang sedang memegang biskut, datanglah dalam gereja ini untuk sembahyang minggu depan. Sebab apa? Sebab setiap kita perlu memotong tabiat yang menjarakkan kita dari Tuhan itu dalam 18 bulan ini. Kita perlu hadir di sini bukan saja kerana kita perlu memuji Tuhan, tetapi juga demi iman kita. Supaya kita tidak lagi dalam keadaan pikiran bahwa Tuhan itu rileks aja, Setiap kita perlu mencari keadaan hati. Seterusnya, di dalam fase yang ketiga ini, apa yang berlaku ialah bila imam yang membawa tabut itu, kaki mereka menyentuh air sungai Yordan. Aliran sungai Yordan itu henti di hulu. Dan apa yang berlaku ialah satu mukjizat. Mukjizat di mana sungai Yordan yang panjang itu bahagian itu jadi kering. Dan apa yang berlaku ialah umat Tuhan melihat semula kuasa Tuhan. Melihat semula kebesaran Tuhan yang boleh melakukan mukjizat. Saya menanyakan soalan sebelum ini. Yaitu mengatakan orang-orang ini sudah nampak begitu banyak kuasa Tuhan. Adakah mereka memerlukan satu lagi mukjizat? Sebenarnya apa yang berlaku ialah mereka memerlukan mukjizat ini untuk iman mereka. Kerana Tuhan perlu menangkap perhatian setiap kita. Dan Tuhan melalui kuasanya Tuhan menangkap perhatian kita. Apa yang berlaku di dalam Matius pasal yang ke-8 ayat 23 sehingga 27 adalah satu petikan yang ramai kita sudah tahu dengan begitu sudah tahu, yaitu tentang bila Yesus Kristus dan murid-muridnya di dalam satu perahu melalui tasik. Dan di dalam perjalanan itu, di dalam perahu, apa yang berlaku ialah ada ribut. Dan murid-muridnya begitu takut sekali. Dan mereka meminta dan membangunkan Yesus. Dan Yesus kemudian memerintah supaya ribut reda.
Dan apa yang berlaku itu adalah mukjizat. Tetapi kalau kita perhatikan ayat 27 dalam fasa yang ke-8 ini adalah satu ayat yang sangat menarik. Kerana dia kata para murid Yesus tercengkang lalu berkata, angin dan ombak pun mengikut perintahnya. Siapakah orangnya ini? Ingat, murid-murid Yesus ini sudah banyak melihat mukjizat Yesus. Ya, tetapi pada keadaan ini mereka masih tanyakan, siapakah orang ini? Sebenarnya ini bukan soalan. Ini adalah exclamation ataupun ini adalah sesuatu yang menafaskan bahwa mereka begitu kagum dengan apa yang dilakukan oleh Yesus. Setiap kita, saya mau cadangkan, perlu menangkap semula bahwa Tuhan kita adalah Tuhan yang boleh melakukan mukjizat dan Tuhan yang berkuasa. We need to recapture this. Kita perlu recapture hal tentang Tuhan yang kita percaya ini adalah Tuhan yang boleh melakukan mukjizat. Kerana kadang-kadang khasnya kita yang sudah berpuluh-puluh tahun menjadi orang Kristen, kita meletakkan Tuhan kita itu dalam fahaman intelek kita. Kita kotakkan Tuhan. Tuhan hanyalah sebesar fahaman intelek kita. Kita perlu kepercayaan kita. Kita perlu lepaskan kepercayaan kita untuk mempercayai bahwa Tuhan boleh melakukan mukjizat. Tuhan boleh menyembuhkan. Tuhan boleh membawa kita mengatasi kerumitan yang kita menghadapi sekarang. Kita perlu tetapi kagum seperti apa yang dikatakan oleh murid Yesus. Yang mengatakan, siapakah dia ini? Bukan soalan, tetapi kerana mereka kagum. Dalam konteks hadirat Tuhan, dalam konteks kuasa Tuhan, Yosua pasal yang ketiga, ayat yang ke-10. Yosua pasal yang ketiga, ayat yang ke-10. Yang mengatakan, Yosua kata, daripada hal ini, kamu akan tahu bahwa Tuhan yang hidup itu hadir di tengah-tengah kamu. Dan dia pasti mengusir Bani Canaanite, Bani Hek, Bani Hevi, Bani Feris, Bani Kagasi, Bani Amori, dan Bani Yebus daripada hadapanmu. Dia mengatakan bahwa kuasa Tuhan itu berarti hadirat Tuhan. Dalam konteks kita, apakah pentingnya mukjizat Tuhan ataupun kuasa Tuhan ini dalam hidup kita yang melambangkan hadirat Tuhan? Yang pertamanya ialah mukjizat Tuhan sama ada yang adalah tentang kesembuhan ataupun tentang kita mengatasi masalah. Ianya adalah sesuatu yang mesti memberikan arah, menunjukkan arah kepada Tuhan. Yesus Kristus di dalam Yohanes pasal 14 ayat 11 mengatakan sesuatu yang amat menarik. Yohanes pasal yang ke-14 ayat yang 11. Dia berkata, kalaupun kita tidak percaya kepada apa yang saya ajar. Dalam ayat ini, ayat yang sangat menarik. Dia berkata, tetapi engkau harus percaya saya sebab apa yang saya telah lakukan.
Artinya apa yang dia lakukan itu adalah tentang mukjizatnya. Maka mukjizat Tuhan itu mesti menolong kita untuk menumbuhkan perhatian kepada Tuhan. Ini adalah sesuatu yang sangat penting. Sebab kalau minggu depan ada orang yang didoakan dan dia sembuh, mukjizat. Tetapi kita tidak boleh melihat mukjizat itu sekadar mukjizat sahaja. Tetapi mukjizat itu mestilah menolong kita untuk mendekati Tuhan. Hal yang kedua tentang kekuatan Tuhan ini ataupun hadirat Tuhan ini, yang adalah mukjizat Tuhan itu mesti menolong kita untuk memberitakan Injil. Di Roma pasal 15 ayat yang ke-19. Roma pasal yang ke-15 ayat yang ke-19. Paulus mengatakan, dia pergi dari tempat ke tempat. Dari Yerusalem sehinggalah tempat yang lain. Dia berkata, dalam keadaan itu, dengan mukjizat yang ada, maka dia memberitakan Injil Tuhan. Maka mukjizat juga adalah sesuatu yang akan menolong kita untuk memberitakan Injil Tuhan. Gereja seperti kita ini, kita perlu melihat mukjizat. Setiap kita perlu mempunyai keinginan untuk mukjizat. Dan kita perlu untuk ada keinginan bahwa Tuhan tunjukkan mukjizat. Mengapa? Bukan kerana kita mau menjadi famous. Orang lain nampak gereja St. Patrick ada orang disembuh, maka kita menjadi famous. Tidak. Sebab bila ada mukjizat yang menolong kita menumbuhkan perhatian kepada Tuhan, dan bila ada mukjizat dan kekuatan Tuhan yang menolong kita memberitakan Injil Tuhan. Maka persoalan yang amat penting bagi kita semua ialah kita perlu berani untuk meminta supaya Tuhan menyembuhkan kita. Kita perlu berani untuk meminta Tuhan untuk menyembuhkan anggota kita. Kalau kita tidak berdoa untuk Tuhan menunjukkan kekuatannya, bagaimana kita boleh melihat mukjizat Tuhan? Ini adalah satu persoalan yang amat besar bagi gereja yang seperti kita. Kita kadang-kala takut sebab kita takut nama kita yang terjejas. Saya masih ingat satu masa yang dulu saya dan satu tim pergi ke Kuala Sapi untuk 3 malam kalau tidak salah saya. Dan tim yang agak besar, jadi selepas khotbah dan sebagainya setiap malam ada pelayanan. Dan pada malam yang terakhirnya saya masih ingat, yang adalah tentang iman saya yang begitu kecil ya. Pada malam yang terakhirnya, waktu saya khotbah sudah jalan ya. Waktu saya khotbah, saya nampak ada orang yang tolak wheelchair masuk dengan orang yang tidak boleh jalan. Dalam khotbah, saya sedang khotbah tu. Tetapi dalam hati saya, orang Malaysia katalah, matilah saya kali ini. Kadang-kala sebab apa? Sebab kita fikir yang adalah tentang diri kita. Kita perlu
pendeta yang berani untuk mencabar. Kita perlu pendeta yang berani untuk berdoa. Kita perlu anggota yang berani untuk berdoa agar Tuhan melakukan mukjizatnya dan kuasanya. Kita perlu tidak lagi melihat diri kita, melainkan menyerahkannya ke dalam tangan Tuhan. Sebab kalau kita fikir pada hari itu, waktu Yosua menyuruh imam untuk membawa tabut, untuk menyentuhkan kaki mereka ke atas air. Belum tahu kalau saya ialah Yosua, saya berani suruh mereka buat begitu. Saya tidak tahu sama ada kita berani atau tidak. Tapi ianya adalah tentang keadaan iman kita. And I must move on. Di dalam fasa yang keempat, Yosua mengatakan dalam ayat pemula dari ayat 21. Apa yang berlaku ialah mereka disuruh untuk menyeberangi sungai ini. Dan air henti di hulu. Dan mereka menyeberangi. Dan Yosua mengatakan kepada mereka, 12 orang angkat batu daripada sungai itu. Dan selepas sudah menyeberang, letak batu di satu tempat untuk menjadikan satu peringatan. Maka dalam ayat 21, kita berbalik kepada ayat 21 fasa yang keempat ini. Dia katanya yaitu kata Yosua kepada orang Israel, jika pada kemudian hari anak-anakmu bertanya kepada ayah mereka, apakah erti batu-batu ini? Maka beritahulah anak-anakmu begini, dulu orang Israel menyeberangi sungai Yordan di atas tanah yang kering. Tuhan Allahmu telah mengeringkan air sungai Yordan di depanmu, sehingga kamu dapat menyeberanginya, sama seperti ketika Tuhan Allahmu mengeringkan Laut Merah di hadapan kita, sehingga kita dapat menyeberangnya. Ayat 24. Hal itu dilakukannya supaya segala bangsa di bumi ini tahu bahwa tangan Tuhan itu kuat, dan supaya kamu sentiasa takut kepada Tuhan Allahmu. Tuhan yang menunjukkan kekuatannya dalam hidup kita. Kita perlu belajar bagaimana kita boleh mengambil batu, so to speak, sebagai peringatan tentang kekuatan Tuhan. Saudara mungkin mengatakan kepada saya, manalah kita perlu angkat batu simpan di rumah. Adakah saya simpan batu di rumah? Bukankah nanti orang kata saya sembahyang yang bukan-bukan? Tapi saya percaya pelajaran ini adalah satu pelajaran yang sangat penting bagi gereja ataupun umat Tuhan hari ini, zaman ini. Kita perlu belajar bagaimana dalam hidup kita mempunyai tanda peringatan kerohanian. Ya, ada orang yang mungkin selalu peringatkan tentang hari-hari yang tertentu. Mungkin ada ibu-ibu yang ingat tentang hari perkawinan. Ya, maka hari perkawinan itu, peringatan hari perkawinan itu haruslah menjadi peringatan tentang kesetiaan Tuhan. Dan juga kesetiaan di antara suami dengan istri. Dan bila anak-anak merayakan hari perkawinan ibu bapa itu, nyanyi memberikan satu pengajaran ya. Apa yang dikatakan oleh Yosua, yaitu nanti anak dan cucu kamu tanya,
Pelajarannya adalah tentang kekuatan Tuhan. Bila anak-anak kamu ikut perayaan kita tentang perkawinan kita, bukan semata-mata tentang mie goreng dan juga chicken wing, tetapi ianya adalah tentang kesetiaan Tuhan kepada bapa dan juga ibu, dan juga kesetiaan kita di antara suami dengan istri. Ada juga orang yang harus membuat tanda peringatan kerohanian ini. Saya selalu ada seorang di dalam jemaah bahasa Malaysia ini yang saya tahu yang setia betul untuk bertahun-tahun sudah ada kebaktian kesyukuran, dia akan dipanggil. Ada orang yang meninggal, selepas dikebumikan, dia juga akan pergi. Kadang-kadang waktu saya melayani dan dalam hati saya, ini susah nih, buat lagi, mau lagi pergi. Saya diingatkan tentang saudara saya di dalam jemaah bahasa Malaysia ini. Kerana dialah tanda kesetiaan bagi saya. Kerana dialah tanda kepada saya tentang pelayanan yang tidak ada komplain. Mungkin juga peringatan itu adalah sesuatu benda. Saya membawa Alkitab ini, kalaulah kita mengikut khotbah saya dalam bahasa Cina, kita akan tahu saya menggunakan Alkitab ini. Alkitab ini di depannya ditulis, diberikan oleh nenek saya. Artinya ibu mama saya dalam tahun 1958 kepada ibu saya. Dan ibu saya beberapa tahun yang lalu tidak boleh pakai Alkitab ini sudah sebab perkataannya terlalu kecil. Saya mesti menggunakan Bible ini khasnya untuk khotbah. Sebab dia menandakan 3 generasi. 3 generasi yang beriman kepada Tuhan Yesus Kristus. Saya kurang pasti apa yang boleh menjadi tanda iman kita. Seperti yang diminta oleh Yosua kepada umatnya. Tetapi setiap kita, saya percaya perlu belajar untuk mencari tanda iman itu. Supaya bila cucu tanya nanti, belum ada cucu lagi lah. Tapi kalaulah nanti satu hari cucu tanya, Datuk, mama masih pakai Alkitab yang koyak-koyak ini? Bolehlah saya katakan, cucu, engkaulah generasi yang kelima yang percaya kepada Yesus Kristus. Kita perlu membesarkan nama Tuhan dan juga kuasa Tuhan dalam hidup kita. Kesedaran tentang kuasa Tuhan itu adalah sesuatu yang amat penting sekali. And I will end with this. Saya kurang pasti sama ada pada hari ini bila kita mendengar khotbah ini kita rasa ini saya sudah begitu lama langsung tidak ada feel tentang hadirat Tuhan. Saya tidak ada apa-apa lagi feel perasaan tentang kuasa Tuhan. Dalam kurun yang ke-19 ada seorang di Eropa, dia menulis puisi yang sekarang menjadi lagu. Dia mengatakan, bila saya melihat
langit. Bila saya melihat kepada bintang, bila saya mendengar gurun, dia mengingatkan saya ajaibnya Tuhanku. Sebenarnya langit di Eropah, bintang di Eropah, bunyi, dan juga kilat di Eropah adalah sama dengan apa yang kita ada di Tawau. Tetapi persoalannya, sama ada kita boleh melihat langit dan melihat keajaiban Tuhan adalah sama ada hati kita sanggup disentuh oleh Tuhan. Sama ada hati kita sanggup disentuh oleh Roh Kudus. Dia mengatakan dalam stanza yang seterusnya, dia mengatakan, bila saya mengingat Tuhan memberikan anaknya mati di kayu salib untuk membawa beban dosa saya. Betapa ajaibnya kuasa Tuhan. Yesus yang dia kenali itu sama juga dengan Yesus yang kita kenali itu. Persoalannya, adakah hati kita siap untuk menemui Yesus? Semoga Tuhan memberkati kita semua.